Get ready for this, come on, Bobby Jamie. Ini bawa ondel-ondel berapa? Kalau dia yang bawa. Bawa berapa? Hah? Satu dia. Satu. Emang sanggar apaan ini? Talenta. Talenta. Sama Risman Betawi. Risman Betawi. Risman Betawi. Yang benar. Nama dia sanggar dia. Sanggar dia. Get ready for this, come on, Bobby Jamie. Joget-joget, iya, ini musiknya joget nih. Nih, ondel-ondelnya nih. Ini yang itu bukan pasangannya. Jangan, jangan. Yang biru itu namanya Risman, Sanggar Risman. Sanggar apa? Sanggar Risman. Iya, yang punya. Yang punya. Ya. Lu punya ondel-ondel, barang buat gue ya. Oh.